Nonya kera twasera tiwe sukuru chibastia matem to 5 na vera tiskoga weekend kiagere class teacher ke tumu mwana la misi chuma ngagena ngakora matemu atatoka onde tayo koleta matemu no minto kwana gochora abana abe nyomba bamenyete miaka irenga kwa berisco miaka 3 utana gocha ndo batonona stokora chango chite chasite chikarigere bagatoira gochuro sana mate gali ebirombe te bichironde tayo menya tororo bagatotaito ndo tomenyororo ngake sabono munencho mwe no montara berime Baechinta kana ekerekiabo Baechinta kana ekerekiabo Baechinta kana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatyo bakonyi Batarere Baomoyo Bale bale nyagitari Barwarete mono Nonyina bairi Tibanya guchiko barora Batarere Baomoyo Bale bale neme chando na ende menge nonye nenda gera tiba watia bakulia batalere baekene Baomoyo Batalere Baomoyo Batalere Baekende Batalere Baomoyo Sae nanjete Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Yesaye nanjete Omoyo bukurwa Era nabali bakolera Chitakana, era nabali bakolera.
Mwancho murigeria Obosongo Vibes Network kakabunenge nchere nigo tugendete gutara imasi binyoro okoretera ria gendete me yagusi litukoria rero nigo turi chinsemo cha marani tauni yenyene kyagire tauni yensa asaya iga kuruku chaburuti bari mumanyete chaburuti aiga gere kitutu chache south kitutu chache north ward ya Marani county ya Kisii nkigia toretira ige story nere mwabere muguntagia so mutandao yakoretwe nege taseni gikurukunga getembe abana batigire buka abaiburi batayo abana ubakurira barabake abande uniform kya bagoteire enyombe ko batwera na manganande mwangakere gisimi kurugoro butuko kaka minyoka amia today I had to suspend the program cyane cyonspi ntoka rere kyagera gonko bayigwera komwante abirika kaminyoka am here toro what we can do oyo gare jirani nero bere kagushugulikira story yega nakikuru kuba mata nyanduka buga buonga yire kurwa erensa iga mate meteje matema okay aya twende so baba na bungai eyerega ya kenyorege na yeguru bochi nyanche ndeki abonyagatanya biya mono biya sana biya dore biya dore ai yakyo yandete mujore kuratiga nayo kuratiga nkubuya nore asante onera babo mwaba nabo but komukwandira tore later Mwancho murigereria enere compound ya bana abo naberega ntakite turategerera umugano chinkonjire gitenyira iga timanyeti baba ngaki umugano uyore tweresango abana abangaki nahaye bonora round ya igoro muiri goseke nzetimbu atibuire na barabunonya neri abana aba igore jirani tu igonde jirani tu na denchende omunyagatanye nabe bara abaoji igore kenyoreke ngao na borobare kenyoreke ngao kenyoreke ngao yes neri bona abana ba imba banche tokona goja mwane asa abana bande bakaba bakona gwetera chi challenge nonya mama mwabo orenga gatatu mwabere gachete kare mama mwabo ga bagacha kuruga igero kurire myake etatu kurwaruga iga tatu mwabo ngaki arweta abono yani ntutu achite konyora ngata iyo igori uka nche bona timete story ere ntambe iguru ya tatu mwabere kineri metenga asogete igori uka rende ngano muntu guchikwirige akagenda igo kwikira sai mama mwabo narabaga iga lakini mama mwabo gari ngo murebi akogenda unywa maru kero morogoba nerio yo muchio yo kero morogoba umwana yo munyaru korigire 9 ochicha osabe kondo okora oyegwe kondo riri akorire oyegwe beso ogora nonya nobosi karetire ngina katindire na bagusiare ndagire gibana bumba akoreke imba akoragira akana ko baigo ngina yani enyaruke yegire nani kondo okora konda orete ndagera nginoitera ngonyarikana yare ngo mwana oya agotomu 50 achikoru chiamatemu chiabora mwana oya chante bigaki ngonye 50 nchikoru amatemu nabongo chango chire no nyandoche anya kumbata nabongo mwana oyo tokaba togokonya abana aba nanyina sense maye chianga nonyana sengo nyarende nakora kinaba ngina agachaka muka akagenda ekera agenda bono mwana oya agachaka tebenge nyumba yabo inkona gotwera yake mwana oyo nanyandiri airwo mwaki osinyutaya teyo kenenge babwate bakororera oichokora mwaki mwana nandwira nagocha agachaka bariri ago ichokora oira na saa 3 tokarango mwana oyo saa singine nabora nyoronde omororire kagendete kona gweta botukeri omwana enyaruka bona akaba igakuraranga oicho oruga opanga abana bamwabo omwana okoreki oichocha kuraranga osoma mpaka rinde saa 7 bana ego yikerete riaramisi amagenaya achete gotubona embura bono gakurwe sukuru agacha gakorera akantebi ngaminto bono nari yaeri titimbo ate asengo chigutando sira bana bamitendagera tinchi etigo charo ngangatoma kamwana kane karora kanyaruka kare form tukiareni Jumamosi bono ngamwesi ningamotebi gendo chikore record ntomere tato mwabo akachicha akarekodi ninga tomere your husband iso mwana oyo bono bono kungwakira tato mwabe simi agantebi sawa
na igure rinjendera bunango chakaraki bunango chakakora tatu mwa bana barabi tatu mwa bana aba aba bono bamenyete buka igo no manyita asari ne namba 2 yesimi umwana uri achete konga bono ngaba gungo mwakira akamana konte bisa abana inche na igure korweri tana kongakira ambori bose na kia bana bamenyete ngamtebikira umwana garigetio oboraro ao erengo gotebia arasari tari kontebi inche tari konte nande tutari kwamba story ende yonsinere ya bono na no mwana yakara bone eri nyombe yabete iga mwana yakabangani iga arengereti mono umutu gaswagwati umwana oyo mwana yakabeste erigete ngamana korengeri umwana oyo bande araisa kombera bobege iga na kingokora lakini ndengasaba Nyasaye akaira ribaga umwana ire ndo mutu oyo kabwena tanywete intetere ningakirete tatu mwabesi mingamtebi umwana oyo gunarwarite na kitogokora agantebi na igure eri na richibwangete bona nari naroche nga bono nsirendete yagunda konyo umwana oyo bose abana aba gateba gutigandigi iche namba cheino egere gaki bose yani kumotokonyera abana abana na barabu patakire konyora amasomo bija egere bamenye nyombe ngiya egere na barabu yani mambi na barabu pache kweigu buna bana go mwana ori takodete amatemo igarusi wa matemo goro igabera isiko nchumo mwa mwarimu achaka murangeri agachakora matemu chuma na chumamusi ayande gotakoreti bana buna babagwetera chi challenge chireyo kange namba yo mwako yo nakia koro mam tata mina nakia koro kubana aba nisingaku aba tinye 70 yere 07 96 Evans. Yes. Wakire. Wakire bie. Jengoro Rogers. Aba bisakuru Kisi Town. Ngo tuachire mbaka mwa Iska. Toko na gotebi unga bana mbali bara bamenyete boka. Lakini toko na kubora bori gatwatebi na abao. No manyete situation hiyo. Ngajure bona. Menyete Kiambu. Kiambu. Abana bano maithe bana bamenyete. Ngogo bale terendagera. Ndiko tomaji besa len. Ogo tomase ngomongina nara. Muntu nare ngotumeka ole buna musani obo. Ngotumeka gotumera. Kwana gochorra abana abenyomba bamenyete. Twati ninye bwate teneri gosarane orangera. Miaka irenga kwa beresiko. Etatu. Miaka etatu. Otana goja. Abana abaona yo baiborete. Ngakibona bagokonyeka enyombe ye bune gutwegesa kwika gaki omongwana gaki. Neri igoto ibwete nango kweresa ne bibarwa ngo kora noni. Bono ngakitoko kora tokonyane. Ni murante. Bona bana aba no muntu naro kubano sirie ndagerekera bakwende skuru gaki. Yani bono ngakibono bari no tubwati no emoiri ase barabere. Tubwati no anye Anyway, sawa, ngukwana turi baadaye bono. Kiambware. Mancho murigire tatu mwa bana bano wale lakini ari Kiambu. Emeka no kwende tumai kengo korero bolo se yari mecha. Tani tumie hii. Mtumeke. Wate. Nobo mayenga ne myaka itatarura. Nana bana bayembara ari nabo bakubatebi. Mama mwabo ruri myaka itatu. Lakini ero manyene ni kitambo sana alitoka hapa. Tadi yeye tata ukwana.
Mwacho murigereria mugako yorura miaka tu wetarie tatu but miaka mingi bono timanye tinga abantu bande okay na bikunyarikana asobogima life na bikunyarikana I don't know lakini umuibore tato mwaba bana omenyete Kiambu abana babo bagotwirugesa kwege nayo bayibore the father abana abambara isana no nyino kwerugira bokabanyene na gucyo umuntu manyete kuruga nenyaruke yere grade 9 enyomba abana bamenyete ebu tuingie ndani Mwacho this is the house ya abana bamenyete surely abana bamenyete abana abake little kids that's where they stay mbura nere yatueta magorobe nyinge bobe ekatue mbura yo gukumia digere dinsa sana matobe amatobe everywhere rora nyombe robona yatuete ana matobe here digere and ano abana abamenyete because ya mafuta ya beya in the morning bagende school mafuta ndiyo ya baby care aya taringa gusinege to stage managed sabuni yeye lero bese very in the morning baetwe bagende school these are uniforms uniform nere bakobeka kokoro gitora se bicho barore so the uniforms bakobeka so abana abekera bagende in the morning no basoka kuri enyombe igiri enyombe bunere taigora look at this wachumurigirie nere nyomba abana bamenyete kaka nimbwata abana it really hurts to see abana bamenyete in such a condition yani musagari proud got tevinga gari Kiambu abana bamenyete in such a condition Kiambu ngakurigiri musacho kakine abana botaka kaka Kiambu ore abantu kurigiri Kiambu mbaravi abantu batubigete mere mona abana look at this hano abana bamenyete chingo batenyete no barugere taiga suguriye barugere tamako butuko look at this ladies and gentlemen no koruge kare mbure yatu it's difficult koruga look at this rigererie nyomba y'abana abana 6 bamenyete in such a house mukungu atamete musaja ko tutevinga Kiambu akare Kiambu ngakorigeri we all of us fighting korigeri abana bagusiba minto what kind of life is this abana base bakorara they're sleeping here gereri omwana ababegete bakeba sinari batatwe hapa ndi watoto wanalala yes look at this hani mbure tuete abana bara kweke uno I'm disappointed bana bayigete litoka bakariye sani ye mbono mambi yari yerwe bate bakomusori look at this unabo busibuka batigari tabakoruka nyomba embure tuete buriri hatoto wanalala hapa marangeti ya abantu baminto gakya bagusingike boniki what is this igere rigora a bedroom ya bana imagine cyanga bakobeka ikigo tweruga bukusa hiya bitabu bigo tweru ketabu kera mache look at this abairi babana abangayibare we are the relatives chianko ne chianti nkai bagotoka this is a criminal case ladies and gentlemen lakini bona bakuzingi bona kikotori where do we allow abana to live in such an environment kero muibuli iganka yo muibuli obo mutako obo mutenengu priority number 1 nenchira abana babo bamenyeta we strive kaka gonda because of the children otherwise yonyeta ibori kangotindia because you stoko kora twezi buna bakenya no kurigiria abana no batubigete iskatu kurigie meremo ne ibarua but when you leave children in such a condition no tigeta abana bagutwerwegesa kwik abana bamenyete in such a life ne nyombe kabune this is total madness ubalimo anyway what do we do to salvage the condition Bible batamire the father Kiambu are tatageti gocho igwete over 8 years arisco the mother ga beto morebe tamanyiria sare what do we do as a society no kwagache nyombe eri tangani torasekiwa abana ichikoria abana ndiro
We'll see what we can do. But first, bagusiba minto. Tujenga nyumba kwanza. Isaje rero tikaliberekea ambapo nalikobera, we don't want to know. Era tikaberekea ambapo nakonyara, hiyo ni shauri yake. Ngene era sakari kuombogana tikabero. I'm not judging them, maybe na bono all reasons. But buna kaka egento kiandeta gaiga today is for us. Abagusi tororera abana abamabera. Tubarorera amabera tujenge inyumba, a new house ditangani abana baratika gutuyo area kabere. Torabarigeri ndagira. Meanwhile, ekera tokuriye solution ngaki abana bakonyora secure place bakobera. But first, torabaroseri muabo emburi agendrete gutune nyinge gusi. No mbone emburi atuete magoroba abana bakango bakwete. Look at this. Mburi atuete magoroba nyinge bo baba gusiba minto. So, nteke tama bati ye nyombe ye gas always do. Nataka mabati ya nyumba amabati 32. Mabati 32. Yeah, you know. Send whatever you can. Chiribu komi, eribu hamsini, 100,000, siringi 500. Tunataka mabati 32. Woko nyara kugora mabati yonsi. We need 32 iron sheets. Eh? Bono iga. Tuaga ache this house, we ashamed the devil. Anara mabute chinyeni. Look at this. Eh? Aya. Ndio mafuta ya kupikia. Nara mabute, naraja. Babise tama omoma. Nara mafuta bako rosi diendaga. Can you imagine? Nara mabuta bakorosi diendaga kaka kamuranche ntagetemete ntagetemerangu ntagetechiterisa. Send whatever little you can. Buna to wake sabu butambe. Let me calculate for you here very fast. Yes, amabati 32, as we always calculate 32 times 1100. Mabati 32, that is 35,200. Yeah? Ntotagete chifrem 75. Chifrem 75 times 40 14. Echinechi 40 10 50 times 23 40. Chifrem choko gache nyomba 24,150. Haya, then from there ntotake again totokorokanga ebisigisa. Ebisigisa tutumeka 45. Ebisigisa 45 times bagotoneria kama 150. Kera tutarabeke transport 6,750. Kurwabo ntotake merango kawaida emerango tokobeke ne banyari gusiekere ebintu byabo. Merango ene times 3,500 echi 14,000. Chitirisa isato 2,500 times 3 7,500. Yes, echinechi tirisa isato. And then nebintu binde bingi ndotake ndagera, ndotake chibando, ndotake chianga. We need so many things. If you have anything that can help these children to water, we secure the life of these children first. Kurabu tumanye kubwatiri chiko, tumanye nga itoko genda guchiri tangani, tegeteko sokanda kwa na banyakenyoro, kurabu tumanye kumanya nga itoko genda guchi. Asa maleta nguru kurisi bamora, wakona kurugontita. Habana abachandegete gaki. Jere chini ngoni ndade chiro marani. Ngocha bana bachingeni. Bosabali. Kira itungo bande chinyeni. Gaki ngote baki bakonya gaki. Gaki bakonya so wanje kuina abana baki nyombe yakwete pi. Gaki bakonya so wanje kuino gaki. Gaki nginataye na isateyo. Ise gachi to chire miaka 8. Tama itikere nore. Abana bachandegete abana bakulira. Gaki abakulira. Gaki bakonya. So wanje kuino gaki bakonya ina nabo atoka gaki bakonya. Amalieta na Richard Galindo tuama. Aiganga more. Oyomo muro minto ase kenyorokia marani. Kora chire abana bane bachandegete ntugaki mogoto konya na bana mogoto konyera na butugwete na mariga gocha. Senga tumnori garreti ne mechande mennesan. Kakitimbu atia mange na ne gwikeri mu aichaga mukarara mechandere meng. Na maboli aba mwesi kaki mogoto ne mechandera meng. Kakitu abana bakonyu. Aboriti gapenya saka mnyamno mugambi atebe arabore karata kachi charatacha. Abana gaki bakonyu nitiro to konya stokonya. Akina rai na bwat. Basibika. Nkiyoko berare. Tokonyo mukyoyo. Basibika. Basibika kutokonyo mukyoyo. Ayegoro chabana abo bagamumekerigwa. Ngakyora abekenyoreke. Basibika nchuko tena. Basibika nchuko. Basibika nchuko bekoma ayo manene nje ngubwatia. Na yo maneno bwo mukyoyo nje ngukubwatia.
inche ngokobwatia inche ngomobwatia nchuo tawase manana nchuo kwane ndende nkore basi bika bano kwana oyakora agotebora kwana nayo manana ngongonta ngino kweroka basi tigango tabigo senkobori ingereza ngobono bana rojo makioyo bonanya tigeire yes bana no barangeri nganchwango goja tubwana ngo mbatabi go semmo ndabiga tengo machigo yo kando no konyo na nyomba buna na kanda nyomba ya monto konyo na bana na jaga ngaga na ja konyo wana rede na bali baga nganje tigankwere mwana na ni kwere mino amba tati baga ndio mwana warwete nkai goyo mumura bana antameti koliga ndagote nganta hikingana garweta bana ngakinda korema lakini urachire geka miaka nyanene miaka ene bana bangaki bamenyete tari ene miaka erenga miaka 8 ajiete bwaye ande no magero mobwate ngina bana bajieta gasoka akanda samenga magero mobwate kaitata iko gasokete kai ngakibona toko kora lile gasokete bana ana tata nje jena ya nende igati bana ga kagenda kabasa mono no magakanya no nyakomara ndo yone nere tana korukia nere bana aruse timanga nyoro jire bagara nanje tigambera bana bono kwa nje tata yango gotebaiga omwana oyo nero mokogoti wenkei bana omwana oyo nyone nyombe ye oyo sirete oyo kwete oyo mwabo enyombe ye iga oyaga soki korwo omwana oyo akabekwa nero mokogoti bwo mongino oyo bana omwana oyo babeire ko magacha kanyoro musibati oyo bana babeire ko magocha banyorira abantu bana igacha kogaruka nango kwana igo mongira musibati igacha kogaruka agasoare ndekanya kokora chikonda okogenda gochiaiga basomba chinko erinde kwere anda agachia kanyoro mwana korusiko momuro ino ari narobi rioka akeminja akagenda narobi bana narobi abutato obeire miaka 8 na kwaigugo miaka 8 nane bana twachie komaganya oborire haya omwana mutangi esukuru kwanyare kiareni bana omwana ya mane umutomera chibesa ochigotomera musibati oyo sibati itago chikorwe episi ogenda waka marwa onywero kora abana beringa ni babaigwa bana mamura akacha kweminja kaigube acha gotenga bana bese ngotomande bana rinde gya koriero manya gotika abana bane nchara ringi bana kurweri na batata na beminjete na bara abu narobi bana omwana oye pisi ekabora akamanya ko mwana yakangaine eringa tikangende cyangende se tata yara chikonga chibese ngende ngakane ngona goseriwa bana omwana ya tata akagenda bana omwana ngina genda taigo bana nera kachibana nera kabereraniwa abana aba bakachikoganya mwana omushekori bachikoganya omwana ominto tani kanyo chiete koriya bese totonde kayare mwana oya kanga gocha bana kurwina obakirete na isabu bana etokona koigwa etokona koigwa kinga na bwato musibati aburogoro koigwa nyanya komorra tinta ketinga inere ngina ncho mumo konga na kabwate na anta na korete na musibati igo chankeye tocha korora bana obakirete abu bana morocha bana babane nanko batebya abantu baito gaki amate yeito yonse bamwe abana aba batesekire bana bechi banda kiamira emegondo igo bakoringine bikondo bagotabora rinde nkibana bakoria enjara nenjara taikene na batabara kuana tinkari gokura igongo kira na rora mabira nakira bana rinde aminte motakare gotakonya nche igonkorera motakare gotakonya unde momuro nyanko bwa kwane arusi kwaria achitenkeye digera nyombe ereka aitwa mabati aya orio mwabo gakwete akaegwa agaswaime ono ntegete gakimata konye nabona bwatanga nigo momuro orio arusi kunera ari gakoragera era buya ototigeira abana bakorera babwe nyomba yaerire igo bana bagotenna bokia kwerende nyomba yaerire ono gakia bana bangani goroche mbamumekeri gutate sirikali gaki tokonya tata nabona bwate nchanga nigo biamono chaka no joan ngoro bona
mugambi unyagatanyiteriga gochi lakini ngororo busuku ekero ngororo nyombe kabire ekero ai no munyo bwike nyoreke ngawara kini jirani lakini ekero ngoja angurire naro teribia ande nakwana tenga kete mwando chekate bana ono rendo obokonyi bana basumbugete muno uri sukuru agasoma ngomoraganya gutara parari gwetha mwana ere nsamu orende obokonyi yara nyumene mwanyirigiririga ekorento bosuku ona rangi nakuru eno roje bunale bono roje jinguru njiro cyari ono kwanyiraga mwana nkara gataya akari no gagorara mwa ngia bwatha ka kende yorende ono bosuku asembo kwanyara gokoja mukonyi ekogera agar mwekire ane mwalire mwagire chipicha ono bosuku obesa roje kera bantu bakogenda emyaka imwate ebigu 6-7 bakogenda batamanyete naki abana abamenyete naki bagosoma roge no mochiore naki nondanje kera gocha ngiakuri nakura nini atago jori rinyo mana roge mwana naro kwana anga kenda umuntu akuyuba nginjo yenja yenjara igorende kemwekire na risiekire musaitie era ona ndogutika toroja abantu bariga na rero toranga wigatoko no yo kwano musbodi uri nege nyoruke na rekeni ana Jehova abana no bagana boye baje gokora baje gorage eger ndero bakon wana rori ne musiko cha ko bakon ko kanere asase una inu motokon una muachire ndete tuara mangana bange gwetani ayo tokon asante Samare tanguru kurendo bay ngosome school marani grade 9 yangu badire jiga yes nde grade 9 mintotora abana 6 abaiske batata mura batatu rato mtachete kale sana nonya tinko nyara kunyo mamo mintonara kende karana linge grade 6 na rote school tu after kachanganyora taya tu tiete intu agantiro mano masini sana ngorwa school na sombera banta machina baswe changana goli ndagera anyene school ngwenda na ser onde tayonka ga igora ga konye noruaro onde tay tatugo kungoyo gwe kanero ogo chonko osaba limtinde ba kole kero ngo beres no nye kera tu alsera tiwe sukuru chwes chama tem to fi na bera tay sko ga ge weekend kiagere class teacher ke ga tumu man la misi chuma nga gena nga kora matem atatoka onde tayo kole ta matem no minto pole tutakusaidia baba tutakusaidia tutakujengea nyumba pole mate mwaike wako pa koli rade ba bono sezi kafanya no nyambo no kera to bato no na stokora chango chite chikarigere bagatoira gochuro sana mate gali birombe te bichironde tayo menya tororo bagatote itonde to benyororo ngake sabu bono munencho mwe no montara berime kakani abana ba mintung abatai torigino na su mwe iga krompenta toraro kaka una bobo gima ndio ingine wacha kulia baba tia kolera kira ndeto kire pi sawa nitakusaidia kira nitakusaidia kabisa sawa gukwagachira nde nyumba ingia tugona nire kwagachira nde nyumba ingia ngogorere getandikira no moito sokurara tulia sawa kanye kapi sawa birangera nibiko nyagwa tware bebyugo eta utige tugona nire tutakusaidia sawa kira mano kira haya tona kolera ini tutakusaidia kira mwacho murigereria Marieta nenguru koroja sikakasungura nyasaye oyo